Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Bracia, oto wam powiadam tajemnicę. Nie wszyscy wprawdzie zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni. Nagle, w okamgnieniu, na odgłos trąby ostatecznej, albowiem zabrzmi trąba i umarli powstaną nieskażeni, a my będziemy przemienieni. Bo to, co skazitelne, musi przyoblec się w nieskazitelność i to, co śmiertelne, przyoblec się w nieśmiertelność. A gdy to, co śmiertelne, przyoblecze się w nieśmiertelność, wtedy wypełni się słowo, które jest napisane: pochłonęło śmierć zwycięstwo. Gdzież jest zwycięstwo Twe, o śmierci? Gdzie jest, o śmierci, oścień Twój? A ościeniem śmierci jest grzech, siłą zaś grzechu jest prawo. A Bogu dzięki, że nam dał zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa.